tegak, rukuk, sujud. Makanya dia bermula daripada terpaksa. Muru auladakum bisalah, suruh anak kamu sembahyang, wahum abna'u sab'an sinin, umur 7 tahun. Wadribuhum fil ashrah, pukul manakala umur 10 tahun. Wa farriquhum fil madaji', pisahkan tempat tidur dia, jangan lagi satu katil antara anak lelaki perempuan, anak perempuan dengan ibu bapa dia. Ini berawal dari keterpaksaan, terpaksa menangis, tapi lalu kemudian menjadi terbiasa, lama-lama senang hati. Awal-awal susah hati, lama-lama senang hati. Sururul qalbi, senang hati dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa lama? Lain kepala, lain isi, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain hati, lain rasanya. Ada orang baru sembahyang 5-10 tahun, dia sudah merasakan ada senang hati masa sembahyang. Hayya 'alas shalah. Azan belum berkumandang, dia dah duduk di masjid. Sebab iktikaf di masjid ada rasa senang hati. Rasa senang hati ini sururul qalbi, dalam hati. Itu tak sama antara kita. Kita rasa macam gula. Macam mana rasa nak bezakan gula, madu, sirap? Kata tak boleh mewakili apa yang ada dalam rasa kita. Kita tak boleh mengatakan macam mana rasa madu. Manis. Manisnya macam mana? Manis-manis buah lah, manis-manis madu lah, manis-manis gula lah. Sebab dia rasa. Maka rasa senang hati yang ada dalam orang beriman manakala dia bersujud, manakala dia tawaf, manakala dia sa'i, itu yang tahu hanya dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia berusaha untuk menceritakan rasa itu, kata-kata kadang tak dapat mewakili apa yang ada dalam rasa hati manusia. Tapi maknanya sururul qalbi, merasa senang hati dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadah ini dibagi lagi. Ada ibadah badan, tegak, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, tasyahud, salam, tawaf, sa'i, wukuf, melantar jumrah. Ada rasa nikmat di dalam, ada rasa senang hati. Memang betul kata Ustaz Somad, saya kalau pergi ke Makkah tu memang rasa senang hati saya. Belum berangkat dah senang hati. Senang tawaf ke? Senang sa'i ke? Senang tahallul? Tak, senang nak belanja je Ustaz. Senang juga. Maka senangnya itu apakah senang pada ibadahnya? Apakah senang pada memandang Ka'bahnya? Apakah senang di dalam masjid atau senang di luar masjid? Itu yang tahu hanya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi begitulah rupanya Allah menutupi apa yang ada dalam hati kita. Kalau Allah bagi tahu dia keluar semuanya, mungkin kita akan malu. Itu salah satu daripada sifat ihsan Allah. Ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarah. Hanya engkau dengan Allah saja yang tahu tentang apa yang ada dalam hati kita, perasaan kita, khusyuk tak khusyuk, senang tak senang. Imamnya sama, ayatnya sama, kiblatnya sama, masjidnya sama, tapi rasa dalam hati tak sama. Sama-sama Masjidil Haram, sama-sama Imam Syekh Abdul Rahman Sudais, sama-sama Al-Quran ayat yang dibaca. Yang satu bukan main senang hati, meleleh air mata, Allah nikmatnya sembahyang. Yang satu lagi meleleh juga air mata, kenapa lama betul tak sujud-sujud imam ni. Jadi air matanya sama, tapi rasa yang di dalam berbeza. Jadi kalau kita nak dapatkan ridha Allah, maka kita mesti senang hati dulu dengan ibadah ini. Apakah Ustaz Abdul Somad yang sembahyang manakala umur 7-10 tahun? Jadi kalau saya sembahyang umur 10 tahun, sekarang ni umur 46, walaupun orang sebut 26, 46 maknanya sudah 36 tahun sembahyang. Apakah merasakan ridha, sururul qalbi, senang dalam hati?
Saya tak dapat merasakan itu. Dan kalau ada orang yang lebih muda dari saya, mungkin hati dia lebih senang daripada saya. Sujudnya lebih lama. Manakala bersujud itu dia rasakan indah nikmat subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Yang tahu itu hanya kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita hanya berusaha. Maka tajuknya menuju ridha Allah. Bukan sampai. Kita tak pernah merasa sampai pada ridha Allah. Sampai bila-bila masa pun hanya menuju ridha Allah. Jadi tak pernah sampai. Mungkin nanti bila ada orang bagi tazkirah, dia bagi tajuk dah sampai pada ridha Allah. Wali-wali Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun. Ada rasa bahagia menengok fakir miskin makan. Ketika dia tengok anak yatim makan, ada rasa senang hati. Awal-awalnya masa membagi ini susah hati. Tapi dia dah sampai pada, ada orang tulis buku The Miracle of Giving, keajaiban memberi. Ternyata menerima itu senang hati. Tapi kalau dah sampai pada level tertentu, membagi lebih senang hati. Maka kita jangan heran bila ada orang membagi sesuatu banyak, orang terkejut. Kenapa dia bagi? Sebab dia dah sampai pada ridha berbagi. Sururul qalbi, senang hatinya berbagi. Sedangkan yang heran menengok ini, dia baru sampai pada level al-bukhlu, bakhil. Tapi ada yang lebih dahsyat lagi daripada bakhil, namanya asyuhu. Maka dalam Quran disebut wa may yuqa syuhha nafsihi. Siapa yang selamat daripada penyakit syuh, fa ulaika humul muflihun. Itulah orang yang beruntung. Apa beza al-bukhlu dengan asyuhu? Nama sifatnya bukhlu, orangnya bakhil. Orang bakhil dia hanya memakan duit dia. Dia ada duit, dia makan duit dia. Dia tak nak bagi orang lain. Itu bakhil. Kalau syuhu, duit dia pun dia tak nak makan. Dia makan duit orang lain. Itu syuhu. Nah, kita tahu bukhlu dan syuhu ni untuk ukurkan diri kita. Oh, aku ni bukhlu, aku ni syuhu. Bukan lepas ni kita nak bagi tahu orang lain, awak ni bukhlu lah. Awak ni syuhu. Kita kalau mengaji, itu lebih banyak untuk mengukur diri kita. Maka ridha yang pertama adalah manakala ridha, sururul qalbi, senang hati dengan ibadah-ibadah. Senang hati sembahyang, senang hati puasa sunat, senang hati baca Quran, senang hati berzikir, senang hati baca surah Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ati. Saya Ustaz, senang hati itu bukan saat sembahyang. Bila senang hati? Manakala salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dah lepas sembahyang. Ada orang senang hati dalam sembahyang. Ada orang senang hati lepas sembahyang. Alhamdulillah banyak betul beban hari ini. Dah lepas satu dah. Jadi yang tahu apakah dia senang hati masa sembahyang, atau senang hati lepas sembahyang, atau senang hati masa sujud, kita tak tahu. Saya tak tahu apa yang ada dalam hati dan fikiran tuan-puan, dan tuan-puan pun tak tahu apa yang ada dalam hati dan fikiran Abdul Somad. Itulah cara Allah untuk menjaga hubungan kita tetap baik. Memang ada setengah ulama wali Allah yang disingkapkan Allah hijab. Tersingkapnya hijab disebut dengan kasyaf. Kasyaf tersingkap hijab, sehingga Allah bagi tahu apa yang ada. Maka kadang bila kita baca biografi Tok Guru Fulan, dia tahu apa yang ada dalam hati murid dia, jamaah dia. Andailah Ustaz Samad dikasyafkan Allah, disingkapkan Allah, mahukah Ustaz tahu apa yang ada dalam hati murid-murid Ustaz? Maka andai itu terjadi, saya minta pada Allah, tutuplah balik kasyaf itu Allah. Kenapa? Sebab dibukakan Allah, asik pula kita memikirkan isi hati orang.
Bila kita tengok orang, kita sibuk pula memikirkan hati dia, sehingga lupa kita memikirkan hati kita. Maka kata Nabi, tuwa liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan hati dia, hingga dia tak sempat memikirkan hati orang lain. Hari ini kita sibuk memikirkan aib orang, cacat orang, kelemahan orang, kekurangan orang, sehingga kita lupa pula dengan aib, cacat hati, fikir, ibadah kita. Maka tajuk menuju ridha Allah ni, Masya Allah, Tabarakallah, sebenarnya saya menyampaikan, tapi sebenarnya pelajaran untuk diri saya sendiri. Saya sedang bagi tazkirah. Hai Abdul Samad, apakah engkau dah sampai pada sururul qalbi, senang hati melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Man lam yadhuq lam ya'rif. Orang yang tak pernah merasa, dia tak tahu. Kalau dia belum pernah merasakannya, dia tak tahu. Saya pergi ke Bandung. Sampai di Bandung jumpa dengan seseorang yang suka betul minum kopi. Lalu dia buatkan kopi saya. Ustaz Samad, ada musabaqah. Bukan musabaqah tilawatil Quran. Musabaqah minum kopi. Kopi ini terbaik. Dari biji terbaik, ditanam di tempat yang baik, tumbuh pokok yang paling baik, tumbuh pokok yang baik, berhasil buah yang baik, maka inilah jadi kopi ini. Ini kopi yang udah Johan Musabaqah Kopi Internasional. Oh, coba Ustaz minum. Dia ajarkan saya minum. Letak tepi bibir, hirup sikit. Jangan langsung terus telan, jangan telan, tahan kejap, kata dia. Iya. Ustaz rasakan nikmatnya, kata saya, pahit. Jadi kalau merasakan nikmat kopi pun kita belum sampai pada rasa sururul qalbi. Dia dah sampai pada sururul qalbi. Lepas itu saya minta gula. Ada gula tak? Kata dia, minum kopi itu tak ada gula, Ustaz. Jadi kalau minum itu, minum air gula pakai kopi. Kata saya, terserahlah nak minum air gula, yang penting pahit ni hilang. Saya pun masuk ke pedalaman suku-suku Melayu tua. Tiap 6 bulan sekali saya masuk ke suku asli, ke hutan, ke laut, suku Akit, suku Talang yang ada di Sumatera, di Riau, kampung halaman saya. Masuk ke dalam, adat istiadat dia, kata dia, nanti Ustaz bila apa dia buat, Ustaz ikut aja. Iyalah. Sebab kita nak hormati dia, ketua suku. Okey, saya buat. Dia ambil daun sirih, saya tengok, saya pun ambil juga. Dia ambil kapur, saya pun ambil juga kapur. Dia ambil gambir, saya letakkan gambir. Dia ambil pinang muda, saya letak pinang. Dia lipat, saya lipat pula. Dia makan, saya makan juga. Dia senyum, saya tak sanggup senyum. Dia dah sampai pada sururul qalbi, senang hati dia. Saya belum sampai lagi sururul qalbi. Biasa kalau pergi ke tempat kampung orang Minangkabau, bila sampai dia sambut pakai silat, dia sambut pakai tari piring, lepas tu dia bawa tepak sirih. Dia bawa tepak, dia bagi kita makan sirih. Dulu memang orang tu memang dia makan betul-betul sirih. Sekarang tak, dia ambil sikit aja. Dia ambil sikit letak mulut. Dulu saya tempat lain dibuka tengok, saya sangka sirih, rupa gula-gula. Jadi semua dah berubah. Jadi banyak hal yang orang dah sampai pada sururul qalbi. Kita belum sampai lagi ke level itu tentang ibadah ini. Maka jangan kita hairan bila ada orang yang sanggup puasa duha. Puasa Nabi Daud, solat duha tak tinggal, tahajud tak tinggal. Puasa Nabi Daud, hari ini dia makan, esok dia puasa, lepas tu makan, puasa. Puasa Nabi Daud. Sebab ada setengah isteri sekarang dia bertanya ke Ustaz, Ustaz, macam mana suami saya ni, kenapa dia sembahyang Nabi Daud? Sembahyang sehari, tak sembahyang sehari. Oh, tu tak ada. Mana ada? Yang ada tu puasa Nabi Daud. Pergi ke rumah orang kaya, ke makanan sedap, dia puasa.
Kata orang yang belum sampai ke makam dia, bodoh lah, ini makanan ini sedap. Sebab yang memandang itu dia sururul qalbi dia, senangnya hati dia manakala menengok makanan. Asam pedas, sururul qalbi. Ada ayam sururul qalbi. Tapi orang yang ini sururul qalbi dia adalah manakala dia sudah sampai menahan rasa lapar. Disitulah letak sururul qalbi dia. Ini jalan menuju ridha Allah. Yang kedua, sururul qalbi, senang hati manakala jauh dari larangan Allah. Seorang pemuda berkenalan dengan seorang perempuan, dibagi Allah masa kesempatan diuji. Ada masanya waktu untuk berbuat dosa. Tapi lepas itu dia jauh. Dan manakala dia lepaskan dari yang haram, ada sururul qalbi. Maka itu level yang di atas daripada naik pada beribadah. Karena banyak orang sanggup puasa sunat, banyak orang yang sanggup tahajud malam, tapi manakala ada kesempatan untuk berbuat dosa, dia tak sanggup. Ada juga setengah pemuda belia sekarang kata, saya ustaz tak buat dosa sebab tak ada kesempatan. Bila ada kesempatan, na'udzubillah. Maka ibadah itu dua. Satu, melaksanakan suatu amal. Satu, meninggalkan perbuatan dosa. Itu ibadah juga. Melaksanakan suatu amal. Sembahyang, puasa, zikir, baca Quran, sedekah, infak, wakaf. Melaksanakan amal. Tapi ada satu ibadah yang berat juga. Dia tak ada beramal, tapi meninggalkan dosa. Tidak minum khamar, tidak berzina, tidak mabuk, tak guna narkotik. Itu pun juga amal. Mana yang lebih berat? Maka yang lebih berat adalah menghindarkan, menjaga diri dari perbuatan dosa. Ini sururul qalbi. Senang hati, puas hati, manakala tak jadi melakukan perbuatan maksiat. Ada 3 orang. Pergi musafir perjalanan jauh, turun hujan lebat. Manakala turun hujan, dia masuk ke lubang tanah gua. Sampai di dalam ada batu jatuh dari atas bukit, menutup pintu, tertutup, terkurung 3 orang di dalam. Yang seorang berdoa bertawassul kepada Allah. Hadis ini ada dalam Sahih Al-Bukhari, hadis sahih. Ya Allah, barakah amalku, sedekah. Aku ada seorang khadim pembantu. Bila masa dia ambil gaji, gaji dia aku pegang. Lepas tu dia pergi, aku tak tahu dia ke mana gaji ni aku pegang. Aku takut makan haram, aku belikan ke kambing. Kambingnya beranak pinak banyak. Lepas tu tak lama dia datang, aku panggil dia. Engkau dulu yang bekerja kepada aku, gajimu belum engkau ambil ya. Gaji engkau aku belikan kambing. Kambing semua yang ada ni punya engkau. Ambillah. Dia ambil semua, satu pun tak ada dia sisakan. Habis semuanya. Ini yang paling tinggi. Ini level yang paling tinggi. Maka yang pertama disebutkan Nabi. Sebab apa? Sebab dia melakukan 2. Pertama, dia memberikan kambingnya semua. Tapi ada yang orang tak faham. Dia mampu menahan diri untuk memakan yang haram, padahal dia mampu, dia ada kesempatan. Maka disebut yang pertama. Yang kedua, aku bertawassul kepada engkau ya Allah. Aku pulang ke rumah membawa susu kambing. Anakku menangis lapar. Istriku menangis belum tidur sebab belum makan. Tapi aku pegang susu kambing ini untuk ayah dan ibuku. Selepas mereka terjaga, mereka minum, barulah baki sisanya aku bagikan kepada anak istriku. Ini pun amal juga. Tapi yang ketiga ni amal dia lain. Aku jatuh cinta kepada sepupu, saudara. Lalu kemudian ada kesempatan untuk melakukan perbuatan dosa. Tak ada orang tahu. Antara aku berdua sahaja dengan dia. Tapi tak jadi aku lakukan itu ya Allah. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, terkabulnya doa dia bukan kerana dia melakukan suatu amal, tapi kerana tak jadi melakukan suatu dosa. Dan saat tak jadi melakukan dosa itu,
ada sururul qalbi, rasa senang dalam hati. Hari ini banyak orang bila tak jadi melakukan dosa, susah hati pula dia tak jadi melakukan dosa. Awak macam mana? Itulah kesempatan tak datang dua kali. Senang hati melakukan dosa. Banyak orang yang dah bertobat, yang berkata dah hijrah. Saya ni dah tobat Ustaz, dah hijrah. Dulu masa saya muda, semua khamar saya minum, semua. Ini senang hati nampaknya. Sebab bila orang susah hati, mana dia nak menceritakan segala aib cacat dia, dia malu. Cukup dengan meneteskan air mata. Ini dengan bangganya, dengan senang hati berkata, saya dulu buat ini, saya dulu buat ini, saya dulu. Lama saya dengar menung. Ini bunyi-bunyinya macam senang hati pula. Sururul qalbi, senang hati tak jadi berzina. Senang hati tak jadi makan rasuah. Senang hati tak jadi riba, senang hati tak makan haram, senang hati tak berjudi, senang hati tak menengok yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Ridha yang ketiga adalah sururul qalbi ala madaratil qada. Senang hati ketika datangnya takdir Allah Subhanahu. Ini yang paling berat. Yang paling berat di antara yang tiga ini adalah senang hati ketika terjadinya takdir Allah Subhanahu wa taala. Saya menyampaikan yang ketiga ini antara cemas dengan takut. Kalau cemas, takut ini tak sampai. Kalau nak disampaikan, khawatir ujian itu datang. Sebab ustaz, bila ustaz bagi tazkirah, apa yang dia sampaikan itu diuji Allah SWT. Pernah satu kali tazkirah subuh, saya menyampaikan hadis tentang la taghdab walakal jannah. Jangan marah. Marah ini adalah dari api neraka. Padamkan dengan wudu. Matikan dia dengan sembahyang sunat. Bila kita tegak, kita berbaring. Bila kita berbaring, tidurlah. Supaya jangan marah, mengamuk. Bila kita belum berwuduk, kita berwuduk. Bila kita belum sembahyang, padamkan api syaitan. Lepas tazkirah, balik dari masjid, bawa kereta, datang budak muda belia dari belakang, bawa motosikal. Bangkitlah jiwa muda saya. Saya kejar juga dia. Lepas tu saya berhenti kereta depan. Saya berdua dengan kawan. Lepas tu kawan saya cakap, dia balikkan hadis yang kaji subuh tadi, la taghdab walakal jannah. Baru saya ingat, rupanya cash, ni ujiannya cash. Ini maka yang paling tinggi adalah ar-ridha, sururul qalbi ala madaratil qada. Senang hati ketika terjadi takdir. Inilah yang paling berat. Maka kalau ada orang sabar, sabar dengan ridha lebih tinggi ridha. Kalau sabar hanya menahan. Sabar menahan. Tapi kalau ridha bukan setakat menahan. Sururul qalbi, senang hati. Kadang kita menahan mulut, jangan sumpah serapah. Menahan hati, jangan bercakap-cakap dalam hati. Menahan fikiran, jangan ada lintasan pikiran. Menahan tangan, jangan memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut. Laisa minna man darabal khudud wa syaqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut, laisa minna, bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dulu orang kafir musyrik jahiliyah, bila ada takdir keluarga meninggal, dia pukul-pukul pipi, dia tarik-tarik rambut. Sekarang tidak pula rambut dia tarik, rambut orang lain pula dia tarik. Lebih parah daripada itu. Kalau sabar, hanya setakat menahan. Mulut tahan, hati tahan, pikiran tahan, tangan tahan. Tapi ada yang lebih tinggi daripada itu. Sururul qalbi. Hati senang menerima takdir Allah SWT. Ini yang paling berat. Ustaz Somad dah sampai agaknya nih. Bunyi-bunyinya macam sampai. Sama macam orang pergi ke Makkah. Pergi umrah. Manusia ni terbagi kepada tiga. Yang pertama, belum pernah pergi umrah,
Tapi kalau dia bercerita, macam dah pergi 2-3 kali. Ini ada Ka'bah, ini namanya rukun Yamani, ini namanya rukun Iraqi, ini rukun Syami, ini namanya Safa, ini namanya Marwah, ini namanya Padang Arafah, ini Muzdalifah, ini Mina, Jumrah Ula, Wusta, Aqabah. Lepas ditanya, awak dah pernah pergi? Belum lagi. Tapi ada pula orang dah pernah sampai. Dah tawaf, dah sa'i, dah ta'allul, dah wukuf, dah mabit, dah melontar jumrah. Tapi disuruh bercerita, dia tak tahu. Tapi dia pernah buat. Begitulah manusia ni. Kadang dia bercerita tentang sesuatu macam sudah sampai. Saya takutnya yang masuk dalam golongan itu. Ustaz Somad ni bila dia tazkirah tentang senang hati menerima takdir Allah, macam dah sampai. Rupanya belum pernah sampai ke situ lagi. Maka bila habis lepas tazkirah, doakan, doanya, ya Allah, sampaikan Ustaz Somad tu macam cakap dia tadi. Supaya jangan sampai malu nanti di akhirat, rupanya tak sampai belum. Hanya sampai di ujung lidah, di tepi bibir sahaja. Makanya pada tuan-tuan guru selalu saya sampaikan. Semalam, selamat tahniah Ustaz Somad dah sampai ke Kuala Lumpur, dah sampai ke Melaka. Saya dengar esok subuh pula di Masjid Shah Alam. Kata saya, doakan saya, as-sidqa fil qaul, al-ikhlas fil amal. Cakap betul, hati bersih. Ada orang hati tak bersih, cakap tak betul. Na'udzubillah. Doakan Ustaz Somad supaya cakapnya betul, hatinya bersih. Sururul qalbi, senang hati manakala datang takdir Allah Subhanahu wa taala. Ada orang anaknya meninggal di Palestina. Meninggal anaknya, dia menangis. Lalu datanglah orang menasihati dia. Alladzina idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabarlah engkau. Anak engkau yang meninggal itu mati syahid. Nanti dia boleh bagi engkau syafaat hari kiamat. Tak lama yang perempuan menangis ni bercakap, aku menangis bukan kerana aku menangis anakku mati. Lalu kenapa engkau menangis? Aku menyesal kenapa anakku yang mati syahid cuma dia seorang. Kenapa yang lain tak mati syahid juga? Yang bagi nasihat, oh aku salah rupanya. Makanya kalau ada orang menangis, tanya dulu. Kamu menangis kenapa? Kalau dia belum mampu senang hati menerima takdir Allah Subhanahu wa taala, baru kita ajak. Tapi rupanya yang dia kesalkan, dia yang sedihkan, bukan kerana anaknya itu mati, tapi yang dia sedihkan, kenapa cuma satu anakku yang mati syahid? Kenapa tak semuanya syahid? Sururul qalbi. Dia sudah sampai pada level senang hati manakala Allah Subhanahu wa taala memberikan suatu ujian kepada dia. Makanya kita selalu minta kepada Allah, tak minta surga dulu, minta ridha dulu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Maka kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, jangan beramal nak minta surga. Sebab kalau beramal nak minta surga, cuma dapat surga. Tapi beramallah minta ridha. Sebab bila Allah ridha, semua dia akan bagi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Karena engkau ridha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka semua Allah bagi pada engkau. Belum lahir ke dunia, mati ayah. Rindu kasih sayang ibu, meninggal emak, Sayyidatuna Aminah. Sedang disayang oleh datuk, meninggal Abdul Muttalib. Tinggal di tempat Abu Talib. Abu Talib di antara paman-paman yang paling susah, miskin, anaknya banyak. Istrinya namanya Fatimah. Lalu kemudian di saat kafir musyrik Quraisy datang mengancam ingin membunuh, disitulah tempat bergantung hilang kedua-duanya. Abu Talib meninggal, Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra meninggal. Di saat hati sedih, pergi ke Taif. Orang Taif tak menyambut dengan tala'al badru alaina marhaban ya nural aini marhaban jaddal husaini. Melempar mereka dengan kayu, batu dan lain. Sururul qalbi, hatinya tetap senang menerima takdir Allah Subhanahu wa taala.
Maka kalau kita tengok nabi-nabi itu tak ada mengeluh, tak ada berkeluh kesah. Apa yang diucapkan Nabi Yunus manakala dalam 3 kegelapan, gelap malam, gelap laut, gelap perut ikan gelap, laut gelap, malam gelap. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dia tak ada sebut gelap sikit pun. Dia tak ada sebut susah sikit pun. Cuba kalau kita tengok baca ayat, la ilaha illa anta, tiada Tuhan selain engkau. Subhanaka, maha suci engkau. Ini aku yang salah. Aku yang salah. Kalau kita sekarang tak, aku dah sembahyang, aku dah puasa, aku dah ini. Kenapa gelap juga? Gelapnya kita sebut 2-3 kali, ibadah kita nampakkan. Apa kata Nabi Ayub? Rabbi anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Mati anaknya, sururul qalbi. Kering kebunnya, sururul qalbi. Mati ternak, lembu, kerbau, sururul qalbi. Sampai pada akhirnya istrinya tak tahan. Kata istrinya, berdoalah pada Allah, engkau kan Nabi. Lalu kemudian dalam doa itu tak ada dia minta apapun. Dia hanya berkata, Rabbi anni massaniyad durru. Aku kena penyakit ya Allah. Wa anta arhamur rahimin. Tak ada dia kata, sihatkanlah aku ni Nabi, kenapa berat betul. Mereka dah sampai pada sururul qalbi. Maka ketika semua orang masuk surga, selepas semua masuk surga, lalu Allah tanya, hai penghuni surga, semua kamu dah dapat sungai, jannatin tajri min tahtihal anhar, semua dah dapat. Apa lagi yang belum? Kata penghuni surga, ada satu yang belum ya Allah. Apa engkau yang belum dapat? Ridhaka. Ridhamu aku belum dapat ya Allah. Kata Allah, yang dapat ridhaku itu hanya orang yang ridha menerima takdirku. Malam yasbir bibalai, siapa yang tak sabar dengan ujianku, walam yarda biqadai, yang tak ridha dengan takdirku, falyatlub rabban siwaya, maka carilah Tuhan selain aku. Kemana lagi kita nak mencari? Maka tak ada jalan lain melainkan ridha, menerima, istislam. Levelnya ada 3. Level yang pertama, tahkim. Tahkim itu kita katakan bahwa ini ilmunya memang ini punya Allah, ini punya saya. Ini kuasa Allah, ini kuasa saya. Saya tak ada kuasa, tahkim. Kuasanya milik Allah. Di atas tahkim itu adalah zihabul inzi'aj, hilangnya risau dan susah hati. Setelah kita tahu ini kuasa Allah, ini kuasa saya. Kuasa saya hanya menikah, lepas menikah punya anak, selepas punya anak menjaga anak, bahwa nyawanya tak selamatkan, itu bukan urusan saya lagi, urusan Allah. Tahkim. Kalau kuat tahkimnya, zihabul inzi'aj, hilang risau, hilang susah hati. Puncanya yang ketiga adalah sururul qalbi. Jadi tidak terus sururul qalbi, dia ada prosesnya. Pertolongan Allah. Memang mata ni punya kita, telinga punya kita, tapi hati bukan punya kita. Ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati. Tsabbit qalbi, kokohkan hatiku ala dinik, dalam agamamu. Ustaz Somad, boleh bagi kami tazkirah dalam 60 menit. Selepas 60 menit hati senang menerima takdir Allah. Itu bahasa Arabnya mustahilun. Abu Bakar Siddiq belajar kepada Nabi 13 tahun. Dari turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. 13 tahun. Manakala malam hijrah bersembunyi di Jabal Thur, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin mereka bertolak menuju Al-Madinah Al-Munawwarah. Malam itu datang kafir musyrik. Lau nazara, seandainya orang kafir musyrik itu memandang ke bawah,
la abasarana. Mereka akan menengok kita ya Rasulullah. Ada rasa risau dalam hati, ada rasa takut dalam hati. Diabadikan dalam Quran. Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua dalam gua. Idh yaqulu li sahibihi, dia berkata kepada sahabatnya, la tahzan, jangan kau sedih, jangan kau susah hati. Innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Apa pelajaran dari sini? Sayyidina Abu Bakar Siddiq sudah 13 tahun belajar pun masih ada juga risau hati. Ini untuk menenangkan hati kita yang Allah bisabri, tahan, wassalah, kita terus beribadah hatta ya'tiyakal yaqin, sampai Allah yang menyampaikan engkau ke sana. Saya walaupun yang menyampaikan tazkirah, saya tak katakan saya dah sampai pada sururul qalbi dalam sembahyang, sururul qalbi dalam meninggalkan yang haram, sururul qalbi ketika menerima takdir. Saya hanya seorang hamba yang berusaha. Sebab bila saya sampai ke situ, mungkin saya akan jadi orang sombong. Selepas itu saya akan mengatakan, aku Abdul Somad. Bila aku sembahyang, aku sururul qalbi. Bila saya berzakat, saya sururul qalbi. Bila datang apapun ujian, sururul qalbi. Saat itu saya sedang jatuh serendah-rendahnya karena kena penyakit kibr, angkuh, sombong. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh walaupun sebesar biji sawi. Jadi Allah buat hati kita tetap ada rasa susah, ada rasa cemas, ada rasa bimbang, supaya kita tak takbur, tak angkuh dan sombong, supaya sujud kita lebih lama, supaya selawat kita lebih banyak, supaya zikir kita lebih khusyuk, supaya kita merasa bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Manakala kita merasa aku ni bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa, disitulah Allah angkat derajat kita menjadi hati yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai hati yang tenang. Kawan saya ni hatinya tenang, Ustaz. Dari mana awak tahu? Setiap tazkirah dia tertidur. Kalau tak tenang tak mungkin tidur. Itu tenang juga. Tapi ketenangan ni kita tak tahu, entah datang dari Allah, entah datang dari syaitan. Maka kita selalu minta kepada Allah supaya ketenangan itu datangnya dari Allah. Sebab orang yang suka music, mendengar music pun dia tenang. Orang yang suka khamar, minum khamar pun dia tenang. Orang yang suka buat maksiat, saat maksiat pun dia tenang. Tenang juga. Ustaz tahu dari mana? Jamaah tanya. Ustaz Samad, ada yang saya nak tanya pada Ustaz. Kenapa tanya di jalan? Kenapa tak tanya masa tazkirah? Saya malu, Ustaz. Apa yang nak tanya? Saya bila dengar muzik dangdut ni, hati saya tenang betul, Ustaz. Ini bukan ketenangan yang datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ingin ketenangan yang datang dari Allah. Bagaimana kita boleh membezakan yang datang dari Allah dengan yang bukan dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka timbangannya adalah Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersesuaian dengan Quran, bersesuaian dengan sunnah, bersesuaian dengan al-ulama warasatul anbiya, maka dia datang dari Allah. Bercanggah dengan Quran, ikhtilaf dengan sunnah, khilaf dengan ulama, maka sesungguhnya dia datang dari hawa nafsu. Maka kita disuruh amma man khafa maqama rabbih, takut pada Allah, wa nahan nafsa anil hawa, dari takut itu melawan hawa nafsu, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka surgalah tempatnya, dan ketenangan hati datang dari Allah. Maka kata Nabi, qalbul mu'min baina asabi'ir rahman, hati orang beriman itu di antara kuasa Allah Subhanahu wa taala. Yusbihu mu'minan, berapa banyak orang paginya beriman, wa yumsi kafiran, petangnya kafir. Pagi beriman, petang kafir.
Kita ingin supaya hati kita itu tetap, ya muqallibal qulub, engkau yang membolak-balikkan hati, membalik-balikkan hati, tsabbit qulubana, kokohkan hati kami, buat hati kami ini tenang dengan sembahyang, buat hati kami tenang dengan duduk dalam majlis ilmu, buat hati kami sururul qalbi. Dari mana datang sururul qalbi? Dari hub, dari cinta. Dari mana cinta datang? Dari ma'rifah, dari kenal. Ada jamaah, Ustaz Somad, tolong gendong, pegangkan anak saya ni, saya nak ambil gambar Ustaz dengan dia. Pegang. Manakala pegang, malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih, budak tu terkencing. Ustaz ada marah? Tak marah. Sikit pun tak ada? Tak ada. Ke budak tu tak marah, ke mak dia marah. Kenapa tak marah? Sebab ada hub, ada cinta. Kenapa ke budak kecil ada cinta? Sebab budak kecil tak berdosa. Kita tak marah pada budak kecil. Apapun yang budak kecil, kita kata budak kecil, terkencing budak kecil, Masya Allah, bertuahnya. Bertuah. Cuba kalau ayah dia. Surur, jangan bayangkan. Sururul qalbi, senangnya hati itu sebab cinta. Kalau kita cinta, hati kita senang. Kalau tak cinta, kita tak senang. Dari mana datang cinta? Dari kenal. Makanya kata ulama, awwaluddin ma'rifatullah. Perkara utama dalam agama ini adalah mengenal Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, ayat, sama, basar, kalam. Itu cara mengenal Allah. Allah itu sayang pada kamu. Allah itu ridha pada kamu. Bila kita dah kenal dengan dia, maka kita tidak akan benci, tak akan marah. Jadi kalau masih marah, berarti belum cinta. Kenapa belum cinta? Belum kenal. Oh, patutlah laki saya marah dengan saya, Pak Ustaz. Belum cinta. Kenapa belum cinta? Belum kenal. Jadi ridha, kita senang hati sebab ada cinta. Cinta datang dari pengenalan yang sempurna. Kenal ilmu. Siapa yang mengenalkannya? Ulama mengenalkan Allah melalui Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yang tak menyia-nyiakan Ayub, Allah yang tak menyia-nyiakan Yusuf dalam perigi buta, Allah yang tak menyia-nyiakan Musa di seberang lautan, Allah yang tak menyia-nyiakan Nabi Muhammad SAW, maka dia juga tak akan menyia-nyiakan aku bila aku berakhlak macam akhlak mereka, beribadah macam ibadah mereka. Maka bila keyakinan kita yang kuat itu akan membangkitkan cinta. Dan kalau kita dah cinta, hati kita akan menjadi tenang. Tenang bukan kerana melihat zatnya, tapi kerana melihat ciptaannya. Kata orang kita tak nampak Allah, macam mana kita nak cinta dengan dia? Cubalah baca bagaimana Qais. Qais jatuh cinta kepada Laila, maka disebut dia dengan Laila Majnun. Laila tak gila, yang gila itu Qais. Orang pun bertanya kepada Qais, ad-dunya turidu, Laila turidu, amid dunya wa ma fi tawayaha. Qais, ya. Kalau kau suruh pilih dua, pilih Laila ke atau pilih dunia beserta isinya? Apa kata Qais menjawab? La ghubaru ni'aliha ahabbu ilayya wa ashfa li balwaha. Debu yang menempel di selipar Laila lebih ku cinta daripada dunia beserta isinya. Bukan Laila. Debu ada pada selipar, ada pada selipar Laila lebih daripada dunia dan seisi. Kalau cinta kepada makhluk saja boleh menyenangkan hati melihat debu, apalagi kepada yang menciptakan Laila, kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi balik kepada kaji kita, dari senang hati ini berawal dari cinta, cinta berawal dari kenal, kenal berawal dari pengetahuan, mengetahui Allah
daripada kaji para ulama-ulama kita. Maka teruskan mengaji. Kaji tak pernah khatam. Ustaz Abdul Samad tak pernah khatam kaji. Sekarang sedang membacakan At-Targhib wa Tarhib dan Riyadus Salihin. Kalau khatam Riyadus Salihin, kaji tak berhenti. Teruskan lagi kepada kitab Jawahirul Bukhari. Kalau khatam, teruskan ke Sahih Bukhari. 7,275 hadis. Kalau khatam Sahih Bukhari, dua kemungkinan. Kalau tak Sahih Bukhari itu khatam, Ustaz Somad itu khatam. Jangan pernah berhenti mengaji. Kalau berhenti mengaji, berarti kita dah merasa sampai pada pengetahuan yang sempurna. Islam tak pernah membatasi, memberikan had. Minal mahdi ilal lahdi. Sampai di liang lahat pun tetap ada talqin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimula pukul 9, sekarang pukul 10. Itulah 60 minit kita kajikan, bahaskan tentang ridha, menuju ridha Allah. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf atas segala kekhilafan dan kesilapan. Saya kembalikan kepada moderator bila ada yang lain-lain. Aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.